Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah rahmat aljana udah masih tiasa dikembaliungkeun dina riungan anu insyaallah kapitan bisa mulyana pikeun ngalaksanakeun amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo salamina awal Al-Qur'an sunnah ajaran anjeunna sangkan dumugi ka akhir zaman dipatatalepakeun di generasi ka generasi. Insyaallah setiap langkah di bumi masing-masing derajat, setiap langkah menghapus dosa biar-biariungan dirungsuran teman-teman dironaan ku para malaikat secara Allah dihujanan rahmat ajeuna bagi urang disebat-sebat ka makhluk anu aya sakatana ka para malaikat insyaallah. Alhamdulillah urang neraskeun hanca dugi ka ayat 82 ayat enggal dina ayat sateacana 88 80 sedang sarapan hiji ngabahas ngeunaan perang idin perang anu urang tiasa nyebutkeun Islam teu ngagedian perang kajabi merangan kafir anu memusuhi, kafir anu menghalangi, kafir anu merangan beuna kafir harbi. Oke, aya kafir muahid, aya perlakuan khusus, aya kafir mustamin, aya kafir zimmi. Kafir nu aya dina perjanjian kedah dilindungi, kafir anu menurut perlindungan, oke, periode dilindungi, oke kafir zimmi, kafir anu teu ngaganggu, bersahabat, hirup di lingkungan kaum muslimin. Kemudian ngelaksanakan pancen-pancen kehidupan kemanusiaan dina aturan Islam. Sanaos di antara ismaranehna aya sebagian anu kedah mayar diat ibarat pajak lantaran baranehna teu kagungan pancen tina tuntutan ti agama. Mun dietang-etang langkung nyaman, langkung enteng jami kafir hirup di negara muslim bagi kewajibanana mung mayar diat anu eta oge mung kamo jami-jami anu mampu lalaki yang berakal barangkali sareng anak-anak sareng wanita tidak perlu membayar diat, jadi sangat ringan. Tapi perlindunganana sapertos perlindungan kepada kaum muslimin. Ayeuna wajan ayat 82 mah pembunuhan gitu. Perkari pembunuhan kamari mah perang, ayeuna pembunuhan dina basar qatala panjang qatala yuqatilu perang qatala yaqtulu bunuh mun ditinggal telang tekirang tibatan perang ye langkung hati-hati malihan maihan mah langkung hati-hati perang aya rambu-rambu anu ketat kantenan maihan. Alhamdulillah bengi ieu disarengan ku Ustaz Akmal Ustaz Akmal punten taslim peuran ka Ustaz Akmal. Alhamdulillah yang tiasa nyarangan saksana nuju sibuk nuju nyusun skripsi sebelah kerja tiasa hadir. Namun alhamdulillah ayeuna tiasa hadir. Mudah-mudahan skripsina ingarengse. Maka di hadiranan kalau
maos ayatna seka panjang jadi rajengkeun kana sarah bagian pertama paragraf pertama sedang kedua mangga diajaran ka Ustaz Akmal kanggo bikin ngaos ayatna rajeng mantarjemahkan mangga diajaran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Dan tidak layak bagi seorang mukmin membunuh mukmin yang lain kecuali karena tidak sengaja. Wa man qatala mu'minan khata'an, maka siapa yang membunuh seorang mukmin dengan tidak sengaja, fatahriru raqabatin mu'minah, maka memerdekakan hamba sahaya yang mukmin. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, dan membayar diat yang diberikan kepada keluarganya, illa kecuali ayyasaddaqu, mereka hendak bersedekah, maksudnya keluarganya. Fa in kana min qaumin aduwwil lakum, maka jika dari kaum yang memusuhi kalian, wa huwa mu'minun, dan dia mukmin, fatahriru raqabatin mu'minah, sama memerdekakan hamba sahaya yang beriman. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mitsaq, dan jika dari kaum yang di antara kalian dan mereka itu ada perjanjian, fadiyatum musallamatun ila ahlihi, maka membayar diat yang diberikan kepada keluarganya. Wa tahriru raqabatin mu'minah, dan memerdekakan hamba sahaya yang beriman. Faman lam yajid, maka jika tidak mendapati atau tidak mampu, fasiyamu, maka saumlah syahraini mutatabi'aini, 2 bulan berturut-turut, taubatan minallah, sebagai taubat kepada Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, dan Allah Maha mengetahui, Maha bijaksana. Ja'a, datang sampai hadzal qaulu, ayat ini, ba'da an takallama, setelah Allah menerangkan, ba'da an takallama subhanahu, setelah Allah memperbincangkan anil qitali, tentang peperangan, litasbiti, untuk meneguhkan, amri dakwati, urusan dakwah. Walamma kanal qitalu, dan ketika peperangan, yatatallabu, menuntut, qatla nafsin mu'minatin, nafsan kafiratan, membunuhnya seorang mukmin, seorang kafir. Nasibun dzalika, terhubung dengannya, an yatakallamal haqqu, Allah Subhanahu wa taala
menerangkan membincangkan anil qatli tentang pembunuhan. Wal qatlu dan pembunuhan kama na'lamu sebagaimana kita ketahui muhawalatu izhaqi ruhil hayyi upaya menghilangkan ruh yang hidup binaqdi binyatihi dengan merusak tubuhnya binyahnya wal hayyu dan kehidupan wa in lam nunqid binyatihi walaupun tidak kita rusak binyahnya hina ya'ti ajaluhu yamutu ketika datang ajalnya dia mati. Jadi walaupun tidak kita rusak maka pasti kalau ajalnya sudah datang dia akan mati. Idzan dengan demikian fanuqdul binyati minal insani maka merusak binyah dari manusia alladzi yuridu an yuqda ala insanin oleh orang yang ingin merusak manusia amalun adalah amalan ghayatuhu yang tujuannya inhaul hayati menghentikan kehidupan fala yadhunnanna dhannun maka jangan menyangka seorang menyangka annal qatila bahwasanya pembunuh alladzi arada an yanquda binyatihi syakhsin sesungguhnya maka janganlah seorang menyangka annal qatila bahwasanya pembunuh alladzi arada an yanquda binyati syakhsin yang menginginkan menghendaki merusak binyah seseorang yamliku memiliki an yunmiya hayatuhu menghilangkan kehidupannya walakinnahu bersama tetapi yusadifu inqida'al hayati bersamaan berakhirnya kehidupan berakhirnya ajal falladzi yunhil hayata maka yang menghentikan kehidupan huwal haqqu subhanahu wa ta'ala ialah Allah subhanahu wa ta'ala walidzalik karena itu qulna kita mengatakan innal jazaa sesungguhnya balasan innama hanyalah waqa'a terkena alal qatil kepada pembunuh la li'annahu amatal qatila bukan karena dia mematikan walakin tetapi li'annal qatila karena pembunuh ta'ajjala menyegerakan fi amrin dalam urusan istasarallahu wahdahu bihi urusan yang menjadi hak Allah sendiri atau hak prerogatif Allah wal qatilu dan yang terbunuh wal qatilu mayyitun bi ajalihi dan yang terbunuh mati karena ajalnya. Jadi harus dibedakan antara pembunuhan dan mematikan. Kalau mematikan itu adalah hak prerogatif Allah. Fal haqqu subhanahu wa ta'ala dan Allah subhanahu wa ta'ala huwallazi dialah yang istakhlafal insanu yang mengangkat manusia sebagai khalifah fil qauni di alam wal istikhlafu syarahahul haqqu fi qawlihi dan pengangkatan khalifah ini Allah jelaskan dalam firman-Nya wasta'marakum fiha dan Allah menjadikan kamu sebagai pemakmurnya di dalamnya maksudnya di dunia. Di awal penjelasan anjeunna mintakeun paradigma anjeunna benten teu sadayana ulama sok rinci dugi ka seperti itu wirahing upi membenuh teh sanes mencabut nyawa gitu menjami mainan sanes mencabut nyawa
Dan margina da ada nyabut nyawa mah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Jadi naon terjadi teh manusia ngaruksak warugana gitu, merusak tubuhnya. Sedangkan ruh tiasa cicing dina tubuh anu memenuhi syarat pikeun cicingna ruh. Maka ruh maka ini tebami kondisi tubuhna parantos tidak memenuhi syarat, maka jadinya maihan teh sanes menghilangkan nyawa, nyabut nyawa, dan nyabut nyawa mapana ya malaikatnya. Data prerogatif Allah nu terjadi teh sesanjana ngaruksak binyahna, ngaruksak wadahna, ibarat digambarkeun aya kurung aya manuk ruhna kurung waruga awakna. Maka eta manuk keluar diruksak kurungna dirusak kurunganana. Sami cadang bahasa orang sadaya bahasa Sunda sing nyaahkeun kurungan cenah kurungan teh awak ruh engke cicing dina awak anu meurna pikeun cicingna eta ruh. Ya kepada kasauran Sa'sarawi pendapatan disepos kitu teu sadaya ulama maparenan gambaran seperti itu. Jadi hakikatnya manusia tidak punya wewenang bikin menghilangkan nyawa dan menghilangkan nyawa mah eta prerogatif Allah tong baru tiba teu ti dirina sorangan. Nah bentenkeun antara pendapat yang menganut hak asasi manusia secara Islam da eta. Hidup itu hak asasi manusia, mati pun gitu. Logika sebaliknya hak asasina. Kantos sadugikan di sebagian negara Eropa bunuh diri itu bisa difasilitasi. Da maot teh pilihan sendiri. Tajna sama sanes hirup sareng maot teh hak prerogatif Allah. Maihan batur teu meunang, maihan diri oge teu meunang. Nalika ngabunuh sanes mematikan nyabut nyawa, tapi ngaruksak wadahna, ngaruksak kurunganana. Eta prinsip dasar konsep berpikir Sa'sarawi dina masalah membunuh. Didukeun di awal ayeuna ngakurkeun konsepna. Naon sih ari maihan teh? Maihan cara mencabut nyawa. Maihan mah ngaruksak binya, ngaruksak wadah kurungan supaya si ruh teu betahkeun cicing jadinya sudah tidak kondusif lagi. Itu logika anu dikadidikeun ku Sa'sarawi. Salajengna teh aya tugas khalifah anu kedah janten makhluk pemakmur alam dunia. Insyaallah tadi diteraskeun na dina tungtungna ngagambarkeun hal eta manusia di padinan pancen pikeun ngamakmurkeun alam dunia dina surat Hud ayat 61. Maka uraiannya diteraskeun ku Ustaz Akmal. Fallahu maka Allah huwa dialah alladzi yang ja'ala menjadikan al-insana manusia khalifatan khalifah fil qauni di alam liyu'ammara supaya memakmurkan hadzal qauna alam ini wa imaratul qauni dan memakmurkan alam ini tansya'u berkembang bitakfiri dengan pemikiran fil irtiqai wassalihi fil qauni untuk meningkatkan dan menjaga kemaslahatan di alam ini. Fasalihu natrukuhu salihan maka yang sudah baik natrukuhu salihan kita tinggalkan, kita diamkan akan tetap baik. Wa in istata'ana an nazida fi silahihi fal naf'al maka jika mampu untuk menambah dalam kemaslahatannya maka laksanakanlah. Al ardu ala sabilil misal bumi contohnya tanbutu zar'a menumbuhkan tumbuhan. Wa in lam yazra'ha al insanu maka jika manusia tidak menanamnya fahuwa yajidu zar'an kharijan minha maka tetap ada tumbuhan yang keluar darinya, tetap ada tumbuhan yang tumbuh dari bumi.
Wal haqqu, dan Allah Subhanahu wa taala yuridu, menghendaki, minal insani, dari manusia, an yunmiya, untuk mengembangkan, fil ardi, di bumi ini, di bumi, hadhil khasiyah, tumbuhan-tumbuhan ini. Fayatil insanu, maka datang manusia, bil budhuri, dengan benih, dengan membawa benih, wa yahrusul arda, dan membajak tanah, wa yazra'uha, dan menanamnya. Fahadha yazidul amra salihah silahan, maka inilah menambah urusan yang sudah baik menjadi tambah lebih baik. Wa hadza kulluhu, dan ini semuanya, far'u wujudil hayati, cabang wujudnya dari wujudnya kehidupan. Idzan, dengan demikian, fal istakhlafu, maka pengangkatan khalifah fil ardi, di bumi, li'imariha, untuk memakmurkannya, yatatallabu hayatan, menuntut kehidupan, wastibqa'u hayati, dan lestarinya kehidupan, lil khalifati, untuk khalifah yaitu manusia. Wa madama istibqa'ul hayati amron daruriyan, dan selama kelestarian kehidupan ini urusan yang penting, fala ta'ti, maka janganlah datangkan, ayyuhal khalifata, wahai khalifah, li khalifatin akhar, khalifah yang lain, mislaka, sepertimu, litunhiya hayatahu, untuk menghentikan kehidupannya, yaitu orang-orang kafir. Fata'attala ihya'uhu lil ardi, maka terbengkalai kehidupannya di bumi, wasti'maruhu laha, dan kemakmuran baginya, bagi bumi. Fal qitalu, maka peperangan, innama, hanya saja, syuri'a, disyariatkan, lil mu'minina, bagi orang-orang mukmin, diddal kafirin, melawan orang-orang kafir. Lianna harakatal kafirina, karena gerakan orang-orang, perilaku orang-orang kafir, fil hayati harakatun mufsidatun, dalam kehidupan gerakan yang merusak. Wa dar'ul mafsadati daiman muqaddamun ala jalbil maslahati, dan menghindari mafsadat selamanya lebih didahulukan dari mencari maslahat. Falladhi yufsidul hayata, maka yang merusak kehidupan, yuqatiluhul mu'minuna, diperanginya orang mukmin memeranginya, kai nunhiyal hayata fihi, supaya menghentikan hidup padanya. Wa nukhallasul hayata min ma'ukin fiha, dan memurnikan kehidupan dari hal yang merusak padanya. Manusia kagungan pancen utami jantan khalifah. Naon fungsi khalifah teh memakmurkan dunia, memakmurkan teh kahiji ngajaga anu parantos aya, anu kadua nambihan kamaslahatan. Eta maliana ayatna la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ulah ngaruksak di alam dunia sabada diberes-bereskeun. Jadi hakikatna dunia mah diantep ge parantos beres roe salerusna mah gitu. Numari orang kafir teh merusak. Di perang teh batale sareng tugas kekhalifahan. Khalifah tugasna ngajagi alam sareng kelestarianana, malahan nambihan kamanfaatan kamaslahatan kaberes-beresan. Orang kafir sebaliknya hidupnya merusak alam,
Aya merusak teh tiasa merusak konsep berpikirna, tingkah lakuna, oge alamna. Urang sadiparinan aturan pikeun hirup beragama, tapi kepada aturan lagi hirup dina kamaslahatan kahirupan. Tamadina aya kecap ya ayyuhalladzina amanu, aya kecap ya ayyuhan nasu. Jadi aya tugas bersama. Naon? Ngajaga kaberes-resan alam dunya. Hakikat nama saur ajeuna diantep oge, tong diganggu we, beres gitu, beres-res. Kantanan lamun upami ditamahan ditingkatkeun kasayanana, diberkahkeun ku kahirupan manusia. Sawalerna jalma musyrik, jalma kafir mah ngaruksak gitu. Boleh jadi cara berpikirnya ataupun perilaku merusak alamnya. Eta kelakuan jami kafir. Jadi kebolehan memerangi orang kafir patalis sareng tugas kehalifahan. Sanes malulu pikeun perang, tapi patalis sareng tugas urang sadar sebagai manusia kadang ngaberes roy ikeun ngajaga anu ngaruksak. Maka sebagian tina tugas urang ngajaga kelestarian alam. Di waktu iman sadaya sudah berjalan dengan baik. Kita Madiana kapungkur Gubernur Jawa Barat Solihin GP nalika mencanangkan reboisasi hutan cek anjeunna antep we cenah. Leuweung mantep we. Kayak berkembang jadi kumaha nih da parantos aya kahirupan di alam seperti itu. Kalau si goreng maca dina salah satu media, terus aya siklus anu mengatur di Amazon, hutan terbesar di dunia, Amazon. Kemudian di Afrika sebelah barat aya gurun Sahara. Ternyata suburna Amazon teh dipengaruhan ku fosfat anu dikaluarkeun ku gurun Sahara. Sabab searah. Mulai kadunya berputar gitu. 70 jam udara anu berunsur fosfat eta engke bakal dugi ka Amazon. Darsna Amazon teh di serabuk ke gurun Sahara dengan perputaran dunia dan searah ya gitu. 70 jam ke fosfat anu dikaluarkeun ku gurun Sahara di Afrika Barat ke dugi ka depan berputar dugi ka Amazon. Jadi eta fosfat di gurun Sahara teh ngarabuk hutan Amazon, suburna Amazon antara eta simering atau nabi orang yang ngagamarkeun dawuh Allah dina Al-Qur'an wala tufsidu fil ardi ba'da islahihi atas aya kaberes-beresan sudah sistem yang mengatur. Jadi tugas orangnya naon? Tahiji ngajaga sangkan tetep dina kaberes-beresan, kadua mun mampu namahan kemaslahatan anu ulah naon ngaruksak pola pikir orang kafir merusak. Maka kebolehan perang hakikatna patali sareng pancen eta lantaran marehna maruksak gitu untuk menjaga kelestarian alam sareng kaberes-beresan kahirupan. Maka aya didik memerangi dengan cara-cara anu parantos digambarkeun anu kalintang pisan rinci sareng abdi kana Allah. Engke patali sareng ayeuna membunuh eta ge patali sareng pancen kemanusiaan. Jadi setiap orang punya potensi memakmurkan. Berarti kalau mengurangi jumlah orang, mengurangi jumlah pemakmur, anu bakal beres-bereskeun alam dunia. Mangga Ustaz diteraskeun. Idzan dengan demikian fayuridul haqqu yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala antakunal hayata liman tuslihul arda bihayatihi, menjadikan kehidupan bagi orang yang memaslahatkan bumi bihayatihi dengan kehidupannya. Wal kafiruna ya'isuna fil ardi fasada, dan orang-orang kafir hidup di dunia ini dengan kerusakan, merusak.
wa ya'ishuna ala ghairi minhajin, dan hidup tidak dalam aturan undang-undang. Wa ya'khuduna khairadh dha'ifa, dan mengambil kebaikan orang-orang lemah, liyasiruhum bihi aqwaya, supaya mereka terus berada dalam kekuatan. Fasyara'allahul qitala, maka Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan peperangan, imma liyu'minu, supaya beriman, fayakhdu'u lil minhaji, dan supaya tunduk kepada aturan-aturan, wa imma liyukhallisal hayati min syarrihim, dan supaya membersihkan kehidupan ini dari kejahatan mereka. Fa idza ma wajahul insanul qatla lil mu'mini, maka apabila manusia mengarahkan pembunuhan bagi orang mukmin, wa huwa fi dzatihi, padahal dia dalam hakikatnya salih baik, lil istimari, untuk memakmurkan, fil hayati, dalam kehidupan, yakunu qad jana alal hayati, maka dia keadaannya telah berbuat kejahatan terhadap kehidupan. Wa aidan law qatlal insanu nafsahu, begitu juga jika manusia membunuh dirinya sendiri, yakunu qad jana alal hayati kadzalik, maka dia telah berbuat jahat terhadap kehidupannya. Limadza, kenapa? Li'annahu, karena afqadal hayati wahidan, karena dia menghilangkan kehidupan sendiri. Kana minal mumkin an yu'ammara biharakatihil ardi, yang punya kemungkinan memakmurkan, biharakatihi, dengan gerakannya, al-ardi, bumi. Fa inna, maka sesungguhnya, ijtira'a ala hayatihi, berbuat jahat terhadap kehidupannya, aw ala hayati siwahu, atau terhadap kehidupan orang lain, fala budda an nu'addibahu, maka pasti mengajarnya. Kaifa, bagaimana? Qala subhanahu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina kasabus sayyiati jazaa'u sayyi'atin bimithliha, dan orang-orang yang berbuat keburukan maka balasannya keburukan yang semisalnya. Wa tasyri'ul islami, dan pensyariatan Islam, wada'a lil qatili, menetapkan bagi pembunuh, an sabaqa israri wa tarsudu iqaban huwal qatlu, untuk mendahulukan peringatan datangnya hukuman, huwal qatlu, yaitu dibunuh, maksudnya kisos. Jadi dalam Islam bagi yang membunuh maka dibunuh. Wa bidzalika yuhmi tasyri'ul hayata, dengan itu syariat menjaga kehidupan, wala yunmil qatla, dan bukan mengembangkan pembunuhan, bal yamna'ul qatlu, bahkan menghalangi pembunuhan. Idzan, dengan demikian, fal hududu wal qasasat, maka hukuman atau undang-undang dan kisos, innama, hanya saja, wudi'at, ditetapkan, litu'til hayata si'atan fi muqawamatiha, supaya memberikan kehidupan pada kehidupan ini keluasan, fi muqawamatiha, pada pelaksanaannya, la tadyiqan,
bukan menyempitkan fi hadhil muqawamati dalam penegakan itu. Wal haqqu subhanahu wa ta'ala, dan Allah subhanahu wa ta'ala hinama takallama, ketika membincangkan anil qitali, tentang perang, al masyru'iyati yang disyariatkan, arada an yuwadihu lana, menghendaki menjelaskan kepada kita, iyyakum an tata'adu bihadhil mas'alati, janganlah kalian melampaui batas dalam masalah ini. Wa tasta'milul qitala fi ghairil amri masyru'i, dan menempatkan peperangan tidak pada perkara yang disyariatkan. Fa idza ma ijtira'a insan ala insanin, maka apabila berbuat jahat manusia terhadap manusia yang lain, liyunhiya hayatahu, untuk menghentikan kehidupannya, fi ghairi harbi imaniyatin syar'iyatin, bukan tidak pada peperangan yang didasarkan keimanan dan syariat. Famadza yakunul mauqufu, maka apa posisinya, maka apa keadaan posisinya? Yaqulu tasyri'u, syariat mengatakan, innahu yaqtulu, dia membunuh. Wa kana yajibu an yakuna fi balika, maka keadaannya wajib ada dalam pikirannya, ala tajtari'u ala izhaqi hayati ahadin, jangan berlaku menghilangkan kehidupan seseorang, illa, kecuali, an yakuna dzalika khata'an minka, kecuali keadaannya karena tidak sengaja. Walakin, akan tetapi, in anta fa'alta khata'an, apabila engkau melakukan kesalahan, apabila engkau telah melakukan kesalahan, natiju anhu atharo, yang berakibat adanya dampak, takunu, adanya dampak, wahwal qatlu, yaitu pembunuhan. Famadza yakunul amru, maka apa keadaan perkara, maka apa keadaan perkara itu? Hunaka, di sana, munfa'ilun laka, ada korban, wahwal qatilu, yaitu yang terbunuh, wa antal qatil, dan kamu pembunuh. Walakin, akan tetapi, lam takun naqsuduhu, akan tetapi engkau tidak meniatkannya, huma, keduanya, idzan, dengan demikian, amroni, ada dua perkara. Yang pertama, adamul qasdi firtikabil qatli khata'a, tidak adanya maksud melakukan pembunuhan karena tidak sengaja. Wal amru tsani, dan perkara yang kedua, huwa hudusul qatli, terjadinya pembunuhan. Syariat Islam sanes ngadarong semangat bikin perang, ngadarong semangat bikin membunuh, tapi justru menjaga kelestarian kehidupan teh. Kata kuncinya eta perang sanes bikin membunuh, tapi menjaga kaberesan alam dunia. Kata kuncinya salajengna ayana kisos, ayana had, hukum-hukum ngenaan penggangguan fisik juga had, lebat karena kelompok jinayat, kejahatan. Jadi membunuh, mengganggu fisik, disebutnya jinayat, disebutnya kriminal. Gitu. Dina Islam kalau disebutnya kriminal, itu teh
Dina pamaksana diwati iman sadaya kadah dilaksanakan hukumna kanggo naon kahiji kanggo mencegah, anu kadua aya faktor jerakna gitu. Eta margina kisos sanes memberi semangat membunuh, tapi juga memperingatkan orang bahwa kalau membunuh tidak ada konsekuensi kecuali harus dibunuh lagi. Pemijamnya terang mun maihan bakal dipaihan, tentu akan menjaga diri tina eta kalakuan gitu. Jadi kisos teh kitu sanes marentah pikeun membunuh salerusna, tapi menjaga kehidupan supaya orang tidak mudah mengucurkan getih, teu mudah apalagi menghilangkan nyawa. Anu ku ayeuna urang sadaya prihatin teh eta. Pelanggaran fisik kemudian membunuh menjadi hal yang biasa, padahal kalintang geus dipahingna dina Islam tidak boleh membunuh, tidak layak membunuh. Jangan ada di pikiran sekalipun. Dina pikiran ulah aya hayang maihan. Kecuali lantaran tidak sengaja gitu. Baru ada potensi aya kemungkinan maihan karena tidak sengaja. Tekani aya pikiran maihan gitu dina Islam. Tekani aya pikiran menghilangkan nyawa orang lain kalaupun terjadi karena tidak sengaja. Eta margina aya pembunuhan sengaja, aya pembunuhan tidak sengaja, aya pembunuhan seperti sengaja. Teu niat maihan tapi akibatnya aya pae. Nah, itu sebabna tidak sengaja dan seperti sengaja. Hukumna benten sareng maihan dengan sengaja. Jadi maksud karena kasaluran Syekh Asy-Syaroni dina pikiran oge surayana ulah aya dina pikiran oge kajaba kajadian itu lantaran lainnya hajat. Gitu. Tidak boleh aya semangat membunuh. Gitu. Bahkan perang sekalipun kan membela diri. Dina pangartosan aya perang napan paheula-heula urang yang terancam. Ya, bukan berniat membunuh sebanyak-banyaknya. Kiwati iman sadaya bahkan aya dawuh Rasulullah SAW. Kadang-kadang urang sadaya kosong aya anggapan anu sapertos siriknya genah cenah urang Madinah mah mun salat di Masjid Nabawi sarwajen 1000 kali di tempat sejen kan gitu. Kajaba di Masjid Al Haram 100 kali tibatan salat di Masjid Nabawi. Di Nabawi seperti 1000 kali di tempat sejen. Kajaba di Haram, Haramah 100 kali ya di Nabawi, berarti di Haram 100.000 kali di tempat sejen. Sekaya emutan genah cenah urang Madinah urang Mekah mah. Patarasan kaji ini berpikir seperti itu pertama lamun dasar naroskeun eta mikir eta lantaran syirik hasud cek bahasa urang teh itu mah kurnia Allah we kan orang Mekah sareng urang Madinah. Ulah aya terpikir seperti itu melihat pilihan Allah, fadilah dari Allah. Kedua eta teh lantaran jasa-jasa pendahulu Makkah mulia lantaran Ibrahim, sedang Siti Hajar, dan kanjeng Nabi Ismail. Pajengna Madinah lantaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sareng para sahabat. Kitu cara Allah mapadenan kautamian. Jinung bapana kolotna anu saleh ke anak-anakna nampak hasil kasolehan berkah. Kada dina emutan seperti itu. Ulah aya rasa sirik. Kaiji teu meunang aya dengki seperti genah cenah urang Mekah Madinah. Ulah dasarna pasirikan. Anu kadua penghargaan terhadap pendahulu. Sebab pendahulu yang soleh akan melahirkan generasi yang ingin berkah Allah Subhanahu wa taala. Urangnya insyaallah seperti itu. Nukat tampi ke orang sadaya jasa para sepuh orang sadaya. Begitu tinggal orang sadaya kami para putra teh kehormatan itu yang akan memanggil berkah Allah Subhanahu wa taala ta'anu kaliban wa ayeuna salerusna mah saimbang da ngan margina lamun bidamel ibadah berlipat ganda pahala dosa nage lipat ganda.
eta mun beda maka sayang lipat ganda pahala miga ge dosa ge lipat ganda dosana. Sausina kahirupan urang sadaya teh genah di luar negeri dina gajina gede lah mun dibalanyakeun di urang. Tapi di banyak di itu mah di tempat gawe akur we. Nah, biaya hidupnya tinggi. Di Jakarta gaji lebih gede daripada di Banjaran. Nah, lantaran biaya hidup lebih gede. Eta mah terus jadi hukum anu muktabar seperti itu. Nah, maksud kana ande namanya ande midama dosa di tanah haram oge langkung ageng dosa tibatan midama dosa di tempat sejen. Mun midama kasayang lipat ganda pahala migawa dosa ge tipat ganda dosa. Rasul da dawuh tadi serang bahasan urang. Surajana abgadun nasi ilallah salah satun nu paling dibenci ku Allah. Manusia nu paling dibenci ku Allah ayat 3. Abgadun nasi ilallah salah satun. Jalma nu paling dibenci ku Allah ayat 3. Kahiji mulhidun fil haram. Orang melanggar aturan di haram, maksiat di haram. Itu orang yang paling dibenci Allah. Bebendan Allah lipat ganda. Lamun dosa dipigawe di tanah haram. Anu kadua mubtagin fil Islam sunnata jahiliyah. Nu kadua nu paling dibenci ku Allah saha jami anu boga semangat ngahirupkeun sunnah jahiliyah dina Islam. Jami nu boga cita-cita aya ngahirupkeun ka jahiliyah dina Islam. Aya aliran atau nabi kelompok nativisme, kembali kepada keaslian, nganggap Islam semah lajang budaya lokal pribumi. Cuman ada begitu. Aya pendapat atau nabi gerakan seperti itu. Ayeuna teh kembali kepada keaslian. Itu ilmiah di masa daya nah Madinah aya nu asli di alam dunia. Ari urang Sunda di Jawa Barat asli. Karena lagi diajar di SD kene karo mati Indochina. Penras dengan tiru dina ilmu pengaruh teh Kaukasin Eropanya, dia Mongolid, Asia, Negroid, Afrika, ngan sakitu. Kabeh ge runayan eta, runayan eta. Jadi nyaroskeun keaslian teh. Oh, teh ilmiah eta teh. Teh ilmiah. Tapi gitu patale serang pakaian kampret ya gamis sarua wae. Gitu teh masalah. Kopi aja ikat sarua wae. Teu aya masalah. Sebatas eta mah teh kaulinan barudak kembali kana kaulinan baheula teu aya masalah. Dahareun kembali kana dahareun anu tradisional teu aya masalah. Tapi kalau mengkah akidah kan bahaya. Allah membenci jalma yang ingin mengembalikan kebudayaan jahiliyah di negara Islam. Kita dibenci oleh Allah. Orang yang ingin mengembalikan kebiasaan jahiliyah di dalam Islam. Nu katilu nu patali sareng bahasan Rasulullah sallallahu katilu teh saha mutlibun damin mri'in, orang yang haus darah. Orang yang haus darah. Bigori hakim tanpa hak. Litahri damihi bikin macorkan getihna. Orang bersemangat macorkan getih. Orang yang haus darah itu dibenci Allah. Orang juga ngabahas betapa apikna ngeunaan perang, kuma apikna ngeunaan pembunuhan. Lantaran Allah membenci jami-jami anu haus darah seperti itu. Ayat 3 udah dibenci ku saha kaiji
orang yang berbuat dosa di tanah haram, di tempat haram pada waktu yang haram. Anu kedua, jami anu boga cita-cita hayang malikeun deui budaya jahiliyah dina jero Islam. Anu katilu, orang-orang yang haus darah resep macarkan deutih tanpa hak anu dibedian ku Allah Subhanahu wa taala. Iwatu iman sadaya rupina kamu bengi urang cekakeun sakitu dina emutan oge ulah aya pikiran hayang membunuh bahkan melukai orang lain. Pangpayuna dihisab di akhirat tentang itu. Mun ibadah salat, lamun dosa eta pangpayuna dihisab di akhirat teh. Sakitu nu katurkeun atuh saya nuhun ka Akmal, ka bapak-bapak yang nuhun alhamdulillah dan biasa ngeureuyeuh dina kaayaan kumaha bae. Insyaallah bapak-bapak anu tetap setia istiqomah dina ngejeban ngamakmurkeun ieu kagiatan insyaallah pahalana berlipat ganda kahiji tina midamana. Anu kadua mudah-mudahan janten pangdorong kamu para pemuda Nuarana kamu neraskeun ieu estafet perjuangan dina ngalanggengkeun tadi melestarikan kebaikan sampai masa yang akan datang. Rasul diutus parantos teu aya tapi ajaranna tetap lumangsung di kaditenan kiamat. Rasulna parantos teu aya mukjizat ajeuna Al-Qur'an kedah sami-sami diraksa sareng didiksa kurang sadaya boh aosanana terutama makna sareng hukumna. Seringkali kami melanggar aturan lantaran teu paham karena tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Seringkali disalahpahami dudika Islam anu keuna ku tudingan orang lain. Seringkali jika ayeuna Islam teh haus darah, Islam disebarkan dengan peperangan, dengan pedang. Pada hakikat pemikiran saya maripi seperti ulangkan ku saya asari tadi, ternyata jauh sama sekali dina hal eta. Justru Islam sumpi dengan budaya baru, tata cara hidup yang baru, saling menghormati, saling menjaga. Ketika terjadi peperangan itu adalah pintu darurat, saudara-saudara. Pintu darurat dari sebuah ada dahak kata membunuh teh haram. Mencabut nyawa itu hak prerogatif Allah. Manusia tidak punya kewenangan. Bahkan maihan sato baik kudu meong. Kudu wartos ke Allah bismillahi Allahu akbar wartos ke Allah rek maihan sato baik. Eta oge kan nanggo etika anu seueur. Pesona kudu seukeut, ulah disiksa, kudu sakali paeh diulangkeun dina beuheungna aya 2 urat kudu putus 2. Pan terus kitu aku apik-apikna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaulangkeun menjaga nyawa dakwah sato tos kadanan sesama manusia. Mudah-mudahan insyaallah setiap langkah angkat derajat, setiap langkah ngahapus dosa insyaallah. Saja pengorbanan urang sadaya digantosan ku Allah ku pahala anu dipetinggana. Oke mudah-mudahan urang sadaya salamina aya dina bimbingan oke tuntunan anjeunna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.